Tus me no na. Tsis los ci nqaij noj na, nqaij tshuav ntau ntawd ne. Cas tsum siv los khaws luag daim thiab tiag. Dag mas, dag, kav tsij noj mas. Kuv tus me nyuam tsis nyiam nej li los. Kuv mus zov me nyuam los. Es koj, hnub no koj saib daim twg siav ces koj mam tais koj noj koj na. Tus ib lawv coj kuv mus noj ib zaug puag tom ib ci no, kuv thiaj tsis kam nrog lawv noj, kuv tias ci tsis siav no kuv thiaj tsis kam nrog lawv noj mas. Tos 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 hu nej, nej tseem nyob Laj Yees. Ces nyob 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 ces nej twb los lawm. Me tom hub lawm. Thaum tej no tsis los tej no yus mus noj xov tooj lawm. Haus, noj tsis haus, tsis noj tsuag mam haus. Tej pab na. Haus mas. Koj tsis pom es, no kuv tseem hais tias twb hais Ntxawm Hwj nkawd twb hais haus npias yeej tsis nco qab muab npias Ntxawm Hwj nkawd haus nram tsev. Kuv mas haus ntau. No ne, tsis, no tsuag kom rau plab peb mam leb ke. Ntxhais koj tias, yus tig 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 pawv lawm tig tig. Tib cov niag tais vas zoo nkaus daim twg daim nws tsis siav li. Haus los na, mas no haus nrog nkawd kom nim no zoo siab na. Tsis noj tsis tau tshaib plab na. Nkawd ces neb tsis hais kua txob coj los rau thiab qab na. Kuv twb xav tias kuv tsis tshua noj no, yog kuv tshaib plab thiab kuv tsheb lawm. Koj tshaib plab xwb. Txiv daj li no xwb. Koj qhov tsheb. Mas noj lom zem tiag tiag hmo no. Kho nyob qhov twg? Kho nyob qhov twg? Thov lub coj.